Ngewɔ wɔlɔngɔ waa, ngi gbayei yalɛngɔ; ngi yalɛngɔ waa i lewe hindei gbi ma. I ngelegoohuisia gbatɛilɔ kɛɛ dunyei a ngi layie hu wee. Ngelegoohuisia ta ngi gbayei gɛlɔ, ngiliisia ta ngi bɛlɛma yengewai yagɛlɔ. Na gbi Ngewɔ i kpatɛni kpekpengɔ. Ngewɔ mia i tuhani gɛwɛisia gbi gbatɛni kɛɛ huangɛisia. Na wooma i haala hindoi gbatɛilɔ a foofole; i fɛfɛi wuilɔ ngi wokpeisia hu kɛ i ndɛvu venga ngi wɛ. Haala hindoi le yɛni wɔɔ a Adam lɔ. Na wooma Ngewɔ i nyahɛi gbatɛilɔ yɛva a ngi nyahɛi kɛɛ ngi gblanga-mɔi; ngi biyɛi yɛla a Ivi. Ngewɔ i hindoi kɛɛ nyahɛi gbatɛilɔ aako ti yɛ heinyɔu yekpei hu a ngie. Ti yɛlɔ kohunɛ waa hu ngi gulɔ kata nyandengɔ waa hu, ta na loli wɔɔ a Idɛn, mɔnɛ kɛɛ haa ii yɛ na. Ngewɔ i ndeilɔ Adami ma yɛ, “Ba ngulu-weisia mɛlɔ nguluisia ya kɛlee yakpe. Ina bi ngulu-wa gbi mɛlɔ yeengului na ya, ba haalɔ.” Kɛɛ folo yila Seitana i Ivi huyandeilɔ. I ngulu-wei lɛɛnga mɛlɔ kɛ ngi hinii bɛɛ tɛnga mɛnga. Ajifa ti hinda yawufengɔi ji wieni, ti heinyɔu a Ngewɔ i nyanilɔ, Ngewɔ lubangɔ tawao jumbublɛisia tɛɛ hei ngi gulɔ. Faale Ngewɔ i Adami kɛɛ Ivi gbɛilɔ katei hu; ti ya i wufeilɔ ajifa ti Ngewɔ layie gbuani hu. Na vamia Adami kɛɛ Ivi kɛɛ ti leengeisia gbagbalanga ti ma kɛɛ haa. Ngewɔ liilɔ gulɔma a ngi lomɛi numu vulungaa va. I hinda hugbatɛnga ti va aako ti yama ngi gama tawao ti hei a ngie. Ngewɔ Gɔlɛi hu Ngewɔ i ngi hinda hugbatɛngɔi gɛilɔ aako i numu vulungaa mabawo jumbu, ngufei kɛɛ jɛndamɛi yeya kɛngɔ kɛ ta majɔɔ aako ti yɛ heinyɔu hu kunafɔ va a ngie. Ngewɔ i yeehinda hugbatɛngɔi ji kaka yila gɛilɔ a kulɔma Lemɔi Ebraham. Ebraham liileweilɔ Ngewɔ ma tawao i bagɔma veilɔ ngi wɛ. Ngewɔ i Lahei wumbuilɔ ngi luba va tawao aako i nungeisia gbi ndɔɛisia hu luba a ngi hu we. I Lahei wumbuilɔ ngi gɔva ndenga gboto kia lekee gboyama ŋanyɛisia ti na kɛɛ ndumbɛkɛisia ti na ngilima. Ebraham lailɔ a Ngewɔ; yeelanayei na va Ngewɔ ndeilɔ yɛ Ebraham yɛni a ngi bɔilopo wɔnangɔisia yeengila lɔ tawao nungeisia ti ngi lolilɔ a Ngewɔ ndiamɔi. Folo yila ma Ngewɔ i Ebraham hugɔɔilɔ tɔvaa ina a lalɔ a ngie tawao ina a gololɔ ngi jaweisia bu. I ndeilɔ Ebraham ma yɛ i ngi hindoloi gbua a Sara. Ebraham kɔɛilɔ kɛ hindolo yakpei ji hu wee mia Ngewɔ i Lahei wumbuni ngi gama yɛ a ngi gɔlɔ a ndengaa. Na hu gbi i lailɔ a Ngewɔ tawao i golo ngi wɛ. Faale i ngi magbatɛilɔ ngi hindoloi waava i ngi gbua a Sara Ngewɔ gama. Ebraham i ngi bowei wumbuilɔ. Kɛɛ Ngewɔ ndeilɔ yɛ, “Ebraham, ba kpalɛ la hindoloi na ma! Ngi kɔɔnga kɛ ba luwalɔ nya ma tawao bi magbatɛngɔe golova nya wui bu.” Na wooma Ebraham i balahini na lɔilɔ ngi gblanga, ngi luwuisia ti gbangɔ ndɔgbɔi hu. Faale i yeebalahini na wumbuilɔ kɛ i kpuanga a Sara Ngewɔ gama a ngi hindoloi womɛi. Ji Ngewɔ Kiliyamɔi kɛɛ Manumamɔi i balahii na veilɔ a Sara i haava Ebraham hindoloi womɛi. Ngewɔ i ngi loma wai gɛilɔ ngi nungeisia va, ngi lomɛi wiengɔe lekee kia lekee Kɛkɛ yekpei lomɛi na ngi Hindoloi va. I ngi hugbatɛi gɛilɔ gbɔma ngi gɛlɛma jagbuava aako i haa numu vulungaa ti va. Watii huguhangɔ va Ngewɔ i kɛilɔ a ngi gulɔma yaleblɛisia kɛ a numui na yoyolɔ jumbu i ngi ma haava Adami leengeisia ti womɛi hu. aako i ti jumbui kɛɛ ti wufeya wote. Ngi jaa a pele lawolɔ nasia gama ta la a ngie aako ti yɛ hinyɔya hu taa Ngewɔ kunafɔ va. Ngewɔ yɛleblɛisia ti yeenumui ji lolilɔ a Bawomɔi. Ti ndeilɔ tɛɛ Ngewɔ a Bawomɔi wielɔ nungeisia ma bawova tawao aako i yɛ a maha ti maahu kunafɔ va Ngewɔ biyɛi hu. Foo hɔndɔngaa wooma pɛiŋ i yaa wa, Ngewɔ yɛleblɛisia ti hinda lɛilɔ Bawomɔi a pie kɛɛ hindei nasia ti wama wiema ngi gama. Ngewɔ yɛlemɔi ndeilɔ yɛ Ngewɔ a ndelɔ Bawomɔi ma yɛ, “Nya Hindoloi mia a bie.” Ngewɔ yɛleblɛisia ti yɛni a Ngewɔ hingaleengeisia. Biyɛi na Ngewɔ Hindoloi yɛni a Bawomɔi lawo lɔ yɛva ndoma waa hu taa Ngewɔ, kɛɛ kia ii na mabawo hu kɛɛ mahaya hu. Ngewɔ yalemɔi na ngi biyɛi yɛni a Aisaya ndeilɔ yɛ, “Nyahaloi a koo wumbulɔ kɛ i hindolo lenga. Hindoloi ji a yɛ a kunafɔ Yewɔ laya lɔ na Ngewɔ i njoyoni aako i ngi le a numu vu Ngewɔ gɛva a dunyei.” Ngewɔ yaleblɛisia ti nyɛilɔ tɛɛ ta Bawomɔi le Bɛtlihɛm lɔ. Ti kulɔma yaleilɔ ngi jɔkɔ lema Jelusalɛm a ti Mahɛi kɛɛ ngi velei a ngi ndiamɔisia yeengila hu we a kanigole ngi gbɔyɔngɔ mahu puu va. Kulɔma yaleblɛisia ti ndeilɔ tɛɛ Bawomɔi a ngi nda lɛɛvui gbualɔ a saa kɛɛ Ngewɔ a ngi hiyelɔ haahu foloi yeesawei ma. Kulɔma yaleblɛisia ti yeebawomɔi lolilɔ a numu vu kɛ ti ndenga tɛɛ a yamalɔ gbɔma ngilima Ngewɔ gulɔ tawao Ngewɔ a mahaya velɔ ngi wɛ dunyei gbi maahu. 4,000 fele lewengɔ wooma, numu vulu yila yɛ dunyei hu na ngi layeni wɔɔ a Yesu. Ji nungeisia ti hindei nasia lɔni i pieni, ti ti nyɔunyɔ mɔlilɔ tɛɛ, “Bawomɔi mia a ngie?” Yesu lɔɔvui a na yahitiilɔ kulɔma yaleblɛisia ti ndeni kɔloongɔ Bawomɔi ma. Nɛmahugbelei ji a kɛlɔ ye lɔ a Yesu kɛɛ hindei nasia lɛɛngaa i yɛ ndeni kɛɛ i pieni kia ti nyɛingɔ la kayema gɔlɛisia hu. Nɛnɛhugbelei ji hu kena yila i Yesu womɛi wumbuilɔ. Numu gbi ii na kungɔ aako i ji wie, kɛɛ ti nɛnɛhugbelei ji gbatɛilɔ aako nungaa ti Yesu gɔɔ tawao ti kaa wie kɔloongɔ ngi wiehindei ma tawao taa Ngewɔ lubɛisia majɔɔlɔ na i Lahei wumbuni pieva. Nyaa kɔlɛi ji nyɛima bi gama, nya ndiamɔi Tiofilɔsi, kɔlooni hindei nasia ma ti yɛ wieni mu lia, aako bi tɔnyɛi gɔɔ ndalongɔ yeehindei jisia ma. Watii na Siisa Ɔgɔstɔsi yɛni a gɔvinei Romi, kɛɛ Hɛlɔd Mahɛi a ngie Judia, Ngewɔ malikei Gebriɛl loilɔ nyahalo yila gama na yɛ Nazarɛti. Yeenyahaloi na biyɛi yɛni a Meri lɔ. Baluwa Meri, bi bagɔma jɔnga Ngewɔ gama. Ba golɔ bi ndo le, tawao ba ngi laheilɔ a Yesu. Ji a yee wie ngi yaa hindo gɔni? Yafei a yɛlɔ bi ma sabui ji va ba yeendoi ji lɔilɔ a Ngewɔ Hindoloi tawao ngi mahayɛi kunafɔ va le. Kɛ Meri liilɔ na taa yila hu mia Judia lɔlei hu, nyindei Ilizabɛti gɔkɔlima, na ta bɛɛ a kabande hu wie i yɛ koi hu. Elizabeth! Mary! Nyandi Mary! Bi lubangɔ nyahangeisia ti lia, tawao ndo lubangɔ mia bi wama ndema. Ajifa kia le ngi bi vamawoi mɛnini, kɛ ndoi jeisia nya goohu a kohunɛ. Nya yafei i Ndemɔi nya Yewɔɛi latua, tawao nya goonɛngɔ waa le Ngewɔ nya Bamɔi hu. Watii ji na haaŋ ta nya lɔilɔ a lubamɔ. A kɔɔ Nazarɛtiblaa gbi kɛ Siisa Ɔgɔstɔsi i sawala yɛ ti numu gbi gbawa a bonda wu Galili kɛɛ Judia. Numu gbi i li i ngi biyɛi ve yakpe fuleisia kɛɛ taawaisia hu ti kɛwomɛisia. Kɛ Kɛ Meri ya Bɛtlihɛm mia Judia ngi biyɛi veva taa ngi hinii Josɛfi. Kɛɛ ndama ii yɛ na Bɛtlihɛm, mia lekee ti na majɔɔni yɛni a mia lɔ nikangaa ta yii na. Na hu mbala mahugbeblaa ti yɛlɔ yeetatei na hu ta ti balangɛisia mahugbe a yeekpindii na. Ngaama kɛ Ngewɔ malikei gɛnga a tie, kɛ Ndemɔi nɔlɔi i ti magbolia. A folei ji mbei Devidi lɛi hu ti Kristi, wu Bawomɔi lenga. Mbala mahugbeblaa ti liilɔ kaka ndoi lɔva laani kpiti hu. Tia Yesu mia ti tɔtoni a Yesu lelei hugɛla hu gbi. Hoki yila wooma ji hindoi hitii ngi heiva biya, ti ngi laaheilɔ a Yesu. Kɛ Josɛfi taa Meri ti liilɔ na a ndoi mia Jerusalɛm ngi veva Ndemɔi wɛ. Sɛwɛɛ ji bu taamɔ yila yɛlɔ na ngi laa a Simiɔn, ngi wɔnangɔ, tawao ndiigolemɔ a ngie. Yafei ndeilɔ ngi ma yɛ ɛɛ haa kɛ lekee i Kristi lɔ pɛiŋ. Ndemɔi, gbɛɛ bi bɔilopoi i li na ndiilɛli hu kia bi ndeni la. Ajifa ngi bi mbawoyei lɔnga Ngewɔ loko luandoi ji ma, luba i yɛ wu ma. Ji na ti kpɔyɔni kpɛlɛɛ a piela kia Mojisi jawei ndeni, ti gbuɛilɔ Jerusalɛm kɛ ti yama Nazarɛti. Ji Yesu guni a foo puu mahu fele, Josɛfi taa Meri ti liilɔ a ngie Jerusalɛm temahu gomɛi va. Kia ti yɛ yamama, Yesu i yɛ ti lia. Ti yamailɔ tei hu ta ngi gɔkɔli lɔwɔ sawa wooma, ti ngi lɔilɔ heini kaamɔisia kɛɛ kpakoleisia ti lia. Ye lɔ mɔli bondei jisia wuaa ma? Nazaretimɔ mia, mu tɔaa mu kpɛlɛɛ mia mu lini. Ndayɛi le a ngi hakɛ to. Ngi nɛmahulewei gɔlailɔ numui gbi ma. Nya loi, gbɛva bi ji weni a mue? Ma bi kɛkɛ mu magbɛngɔ haa bi gɔkɔli va. Gbɛva wa nya gɔkɔli, wu yɛ kɔɔ kɛ mahoungɔ ngi yɛ a nya Kɛkɛ magbe gbua na? Kɛ taa tieni ti ya Nazarɛti, ngi nɛmahui gbuailɔ, i lakpa, i ndoma majɔɔ a Ngewɔ kɛɛ nungaa. Foi ye puu mahu lɔɔlui hu, Tiberius mahayɛi hu, Pontius Pilate yɛ a gɔvinei Judia, kɛɛ Hɛrɔd bɛɛ mahɛi a ngie Galili, kɛɛ Anas taa Kaiafas saagbuablaa a tie. Ngewɔ layie wailɔ Jɔn gama ndɔgbɔ lambɛi ma, kɛ i waya ndɔlei na hu Jɔdan yakɛi ma, a baptaizi yia le woteva manuma jɔva jumbuisia va. A gbe pienyamu ma, wu baptaizi, Ngewɔ a manulɔ wu ma. Kia nyingɔ la Ngewɔ yalemɔi Aisaya gɔlɛi hu. Nu lɔ yele gulama ndɔgbɔ lambɛi ma. Yɛ a Ndemɔi weli gbatɛ. A pele wɔna la ngi jiava ma. Lɛmbuisia gbi ti laa i ve. A bimbi dragiyisia yaaye. A pele ganugɔisia wɔna. Wu ye nyamuisia gbatɛ. Kɛɛ nungaa gbi ta Ngewɔ bawoyɛi lɔ. Gbɔɔ hɔɔ ma pie? Ah, Ndemɔi ma gbɔ ma Wu pie? tupu lengaa. Gbɔɔ hɔɔ bi longɔ mu pie? Ndele mu ma ma yeewote? Bia ndoma fele bi yeya, yeengila ve bi baa wɛ, ndoma ii ngi ma. Tawao mɛhɛɛ yaa bi yeya, bi kɔlɛ. Kaamɔ, ndɔɔ pawa wɔyɔblaa mia a mue, gbɔɔ ma pie? Na lee kɛngɔ taa wa gɔyɔ. Ɔna hɔɔ mua, gbɛmia mua ma pie? Waa navoo gbua numu yeya a kpaya tawao waa nɛɛ gula numu ma a mbaya; a li le a wu pawɛi. Kɛ bia mia Kristi a bie? Nga wu baptaisi a njɛi lɔ, kɛɛ numu yila lɔ wama na ngi lewengɔ nya ma, ngi gɔwɔi yeengeyei vulii ngii gbekpe vulova; ta a wu baptaisi a Ngewɔ Yafei lɔ kɛɛ ngɔmbui. Ngi vɛlɛi ngi yeya a mbayiliisia yangalɔ, i yeembɛi yandɔ ngi gbuwui laa. Kɛ Mbawo Yafei yeinga Yesu ma kia bomu kulo. Kɛ ngi gbua ngelegoohu yɛ, “Nya liima Hindoloi lɔ a bie; bia lɔ nya liilɛlingɔ bi va.” Ji Yesu ngi yengei latoni, ngi voi i yɛni a foo numu gbɔyɔngɔ mahu puu lɔ. I gbuɛilɔ Jɔdan ngi vendangɔ a Mbawo Yafei, kɛ Seitana ya a ngie ndɔgbɔ lambɛi ma i ngi gɔlɛ folo numu fele gbɔyɔngɔ va. Yeewatii na hu gbi Yesu ii gbɛogbɛ mɛni. Kɛ Seitana ndea ngi ma yɛ, Ina Ngewɔ loi mia a bie, kɛ kotei ji wote lɛ a bledii. Nyɛingɔ le kɛ numu i liilo mɛhɛɛ lɛi ma aa le Ngewɔ layie ma. Kɛ Seitana ya a ngie ngi yeya, i dunyei hu gbi gɛ a ngie a lenga. Mahayɛi ji kɛɛ kpatɛi ji kpɛɛ nya va na, tawao nga feilɔ numu le gbi wɛ nga lo la. Ji kpɛlɛɛ a wotelɔ a bi woo ina bi mawɛɛlɔ bi nya vɛli. Nyɛingɔ le kɛ ba Ndemɔi bi Yewɔɛi lɔ vɛli, bi ta le ngi magbewe gbua. Kɛ Seitana ya a ngie Jelusalɛm i ngi hei Ngewɔ Wɛlei Wai yeevenivenii hu. Ina Ngewɔ Hindoloi lɔ a bie, kɛ vai lɛ; ajifa nyɛingɔe kɛ Ndemɔi a pielɔ ngi malikeisia ti bi mahugbe. I ndeilɔ gbɔu yɛ ta bi gbawolɔ aako ba bi gɔwɔ bɛɛ hɔɔ kɔtiisia ma. Nyɛingɔ le kɛ ba Ndemɔi bi Yewɔɛi huyande kulo bɛɛ. Kɛ i wuaa Nasalɛti mia ti ngi makɛni na. Biana. Bua. Sabati vui ma i liilɔ seewɛi bu kia lee wɔɔ a piela. Ti pielɔ i hinda gaa Aisaya gɔlɔ nyɛingɔi hu. Nya Yewɔ ngi Yafei lɔ nya ma. I loko lua nya ma ngowili leva nyaniblaa ma. Ndeva nasia ma ti magbangɔ kɛ ta gbualɔ kɛɛ pumublaa bɛɛ kɛ ta kulɔlɔ. Ngi yama ngi nasia gbua ti mɔnɛo. Kɛɛ ndeva kɛ watii hitea kɔɔ Ngewɔ i ngi mablaa bawo. Yɛ pia panda. Na nyɛngɔ kɔlɛji hu wenga ha. Kia wu mɛni kaila. Na nyɛngɔ wenga? Bamɔ yakpe mia hinde jisa ya ho. Maye hɔkɔ. Tɔnyɛ wa sale ji onyama wɛ. Hale mu ibi ɛsɛ bawo. Wande lɔgbɔ nyama wɛ. Nde nasi agbi wele bi ye muhu mɛni bi pe kepano. Ninde uma. Gɔɔ la yɛlɛ mɔ gbi tɛngi bɛ wengi ye. A yenjɛpɛi jisia Yesu ta yekpe gɛilɔ a mbawomɔi na Ngewɔ loko loi ngi ma ngi nungaa bawova kɛɛ Juublei ti ngi guwuni a mbawomɔ. Ti yɛ ngi wilimaa kamboi na bu, kɛɛ i gbuailɔ yeefahei na lia, kɛ i ya ngi wɛ. Kɛ i yeinga Kapaniɔm, Galili laawaisia yeengila. Roma mahayɛi gungɔ yɛla yeendɔlɛi na hu gbi. Faale nungaa ti longɔ yɛla a mbawomɔ kɔɔ i ti gbua yeenduwɔyɛi na hu. Buai. Ah, buwa kamo. Ngi he bilende on Simon. Kwese. Ke dimi abe epiema. Yapela mugama. Yape mugama. Yesu yape mugama. Kina fele ati longo webu hema. Yengla Farisi mwe yepeke pawo mwe. Ka Farisi mwe gwa ilo gba ihe ye. Nga segwa bi mango di fangi goli o gafan. Onga pwe gwa kya nunga eka. Nga segwa bi ma di fangi weni kya pawo mwe nana. Nga sui hwe ma fele wiki Ta onga jabe gwa. Ke pawo mwe ilo ilo kwama. Iluma yange ya gbebi. Ingilima le inde ye ngo manunyama jumbumo. Ninde uma. Tamuna li longo wona ngongo ya ma ile Farisi na ma. Jifanu takpe ya lenga ya yelo. Ta numu ya takpe ya ye ya lelo. Andendelu kpe konje susumi. Wabimbanga umbo migula ko unyenga hu. Ah, kamo. Momo ni kwindi pi. Mu gbo kwe honi. Ke Kɛɛ bia bi ndea hii, nga pomɛisia gulaa.” Jemisi, Jɔn. Jemisi, John, awo lende be kayo komo. Flo. Mwangu mweya vendango. Yay! Yay! Hee nya gbla Ndemɔi, jumbu mɔ lɔ a nge. Baluwa gbi, nungaa samɛ na bi yɛ mati lɔ. Awa wolo nyala ye sama, wa ndevu jɔlɔ. Ndemui gɔkɔ wati bangi lɔ. Ngi loi ji i bi gbla. Numu nyamui i gbɛ ngi wende ma, kavamɔi ngi giye ma i yama Ndemɔi gama. A manuma jɔlɔ gbouŋ a ngie, tawao a ngi jumbuisia kavailɔ. Wa lilɔ kohunɛ hu tawao wa jia a ndiilɛli hu. Taa wama, taa bi ndo, ngi lɔɛ. Yesu, Yesu, kɔnɛ nya nyahalo yakpei ji bawo kɛkɛ manu ngi ma ngi voi puu mahu fele le tawao taa haama daile daile wamu le. Jairus, hakɛto lɛ. Yesu. Be nyahalo i haanga, baya kamɔ ji va wɛ gbɔma. Baluwa gbi, lala lekee bi lo a bawo lɔ. Waluwa, iya hai injin lɔ le. Dui, ije. Ange gwa me ime. Minde uma. Wande no gbima gbo we abe. Ji wooma i taamɔ yila lɔilɔ ngi laa a Matiu, Livai mɔi, i heini gbanila a kɔnjɛi wɔyɔ. To nyama. Kɛ Yesu ya ngiyei hu hɛva. Kpindi pii i na a hɛɛ Ngewɔ ma. A ngi nde i vɛilɔ ngi woomablaa puu mahu feleisia ma. Saimɔn na i tɔini a Pita, kɛɛ Andru bɛɛ hindei, Jemisi, kɛɛ Jɔn, Filipi, taa Batalomi, kɛɛ Matiu, kɛɛ Tɔmɔsi, Jemisi Alfiɔs ndaloi, kɛɛ Simiɔn na ndii kohu, Judas bɛɛ Jemisi ndei, kɛɛ Judasi na yɛ ngi majiani a baaya. Luba nyani blama. Jifa ngo ma ye tiava. Luba ndole be ama jifa ti go avelo. Luba na matawo sinata yelo. Luba lo uma di nunga talo a wiet yonyeli. Tande uma te uhonango na kpe nundo river. Loli akone jina satawe. Ifa power lo na uva ajene. Ti lebla ati nyuko wea wongole a lebla. Nta, Fele, Sawa, Nani, Lolo, Nale miana. Baende ke na mi ale Malu wakpa uva wakpa tebla na. Wundevu ya nengo Joanna. Elu igbate kenga gbo ngoi. Malu wakpa uva wawa yele na. Bamale wa wolo. Malu wakpa jinu mukpele abilato. Ajifati keke ni ti ewa nde ye wo ya lebla lato. Ke we wa wolo nyama. Alo awugonyese. Agbekpe anumugbi. Ujondumo be. Jai na ava tilani awe. Yomo biba yeji magbulenga. Ye peke ve tabe magbule. Ina numu bilo mi umbwa. Bigba kiba be vengwe. Numu gbile go abiveli. Nubi hake umbwa. Bange molifa gboma. Pe nungawe, na legbi balo ti pe bigama. Milonga le anase atalo abie. Belu balo balo biso. Jifa jumbo blabe himi atape. Ta obi gbekwe ana le ta gbekwe abie. Belu balo balo biso. Jumbo bla vui tanawe. Be ajangie. Ye bien gamay. Manjimi lo. Sawo, lɔ a bi gɔnyɛisia, bi gbekpe a tie, bi kpɛi wili ba gbewe gbɔma fa. Na hu ba pawa jɛmbɛ majɔɔlɔ, gbamaile ba wɛilɔ a Ngewɔ loi. Ajifa se ngi gbekpengɔ a fisiwɔleblaa, manu ma gɛ, kia lee Ngewɔ a manu wu ma. Mu Bawo Yesu. Baa numu gbɛmbo tɛɛ bi gbɛmbo. Baa numu lɛ na hii bia bɛɛ tɛɛ bi lɛ. A kɛ lo. Ta hakɛ lolɔ bi wɛ. Bi wee ngi a mue, o Ndemɔi. Numu gɔ, bia bɛɛ tɛɛ a ma ti bi gɔ. Gbɛva kia ba huma la hii mia ta huma bi wɛ. Pumumɔ ɛɛ pee ngi a ngi mbaa. Na wie a ti venjɔ ta gula ndowe hu. Gbɛva ba kawi na lɔ bi ndii yama kɛɛ bi wo gbi ngugu ti na ma bi nda yama. Mu lo pee ma kamɔ. Mu gbengo bi va na Ndemɔi. Kone wa lɔ nji na ma i bi leni i bi ma kɛ. Sawo, kone lɔ na ma ta Ngewɔ layie mɛni tawao ta ngoo mbu. Nga luɔ ngi kene ji gɔɔ. Bi ngi gɔla kɛ a yɛ a Bawomɔi. Farisii ji Yesu lolilɔ kɔɔ ti mɛhɛɛ mɛ tata, kɛ Yesu ya ngi yeepɛlɛbu tata ti mɛhɛɛ mɛ. A mu kafai ndenga a le, wu humɛilɔ a li hii lɔ ti na yekpei na gbi ta pie. Nya kpuji pe ma be. Nye ngiko. Bebe ya pela pima. Ina ke nenji ke wo la ye le mo wi me angie a nya punji golo ya magi. Ako ke jumbo mo me angie. Ngi nya puji ya igolo samu. Gbangi jile uma. Kina fele ati e pa ho e pa wi mo yama. Yengla pondo lolu ye peke ponu gbongo. Ti venjo ti gwe tangi gbegwa ke ibia pe venjoma. Ye gbalo alo ange vui. Nyalango la kenumu na gegbe jembe ngoyala. Tanyamia. Bi nya puji lo. Ngowa ha be. Bi nya gwe anja muava. Ke nya puji nya goma wanga ye mailangu nje. Nyingu wa bi nya bogu ni. Ke kyangu wa ngini ma we ngo fama hu. Bi nya go ni anglosia vanyaruma. Ke nya puji nglo gune janya goma. Ninde bi mana. Ndoma wa na nya puji ke ni kya ke hakelongo nge. Mu hakelongo nge kro andoma uloge. Be jombo egwangwa be ma. Belale be banga libie. Nyale nya. Kɛ Yesu liilɔ hu gbi a nungaa gaa kɔlooni Ngewɔ Mahayɛi ma taa ngi woomabla. Kɛ nyaangaa tɛnga i yɛ ngafa nyamui gbuani ti hu. Meri na gbuani Magdala, kɛɛ Joana na i yɛni a Hɛrɔd bɔilopoi Chuza nyahɛi, kɛɛ Susana. Kɛɛ Hɛlɔd, Roma Mahɛi na Galili, Jɔn wuilɔ kpindiwɛlei bu ji i nyamu loni ngi ma ngi ndewenyahɛi woteva a ngi nyaha. Kia mu foni na gbani la, mu mahɛi nungaa ta li haa gbɔmɛi. Kpawo yia ngi lo yakpei mia i yɛ haani. Kia Yesu yeenyapoi lɔi, kɛ ngi mamamau ngi lɔnga kɛ i jaanga yeepomɛi, kɛ i ndea ndakɛi hiye, kɛ yeepomɛi hiyeya, kɛ Yesu ngi yama ngi nje ma. A ngi mɔi, wuɛɛ bia mia yɛla Jɔn ndei yeebia wama ɔɔ mu numu weka gulɔ gbe?” Kaamɔ, Kaamɔ. Jɔn mu longa aako mu bi mɔi, yɛ ina bia mia mahoungɔ mu bi gulɔ gbe ɔɔ mu numu weka gulɔ gbe. A li hu nde Jɔn ma na gbi wu tɔa. Heegbɛbleisia ta mbawo majɔɔ. Kohunɛ lɔ nasia ma tɛɛ seka hu nya ma. Kɔnɛ nya wumbu. La nya gbakima, ba na lɔɔ na? Nya Yesu lɔ ma na. Kpaalamɔ lilɔ ngi bee ma. Kia i bee vai ti lɛɛngaa gulalɔ pie ma kɛ nungaa ti nyɛmɛa ma. Kɛ ŋɔningɛisia ti mia fo. Kɛ mbei lɛɛngaa gula faa ma. Kia ti vayeni ti logboilɔ jifa pɔɔ yekpe gbi yɛ ti ma. Ti tɛngaa ti gulalɔ ngalɛisia lia. Ti valeilɔ a ngalɛisia. Tii wɔpɔi. Na ti gula pɔɔ yekpe ma, tia ti wɔpɔilɔ vuii waa. Ti ngua gboto ve. Kaamɔ, gbɛe ba yɛpɛ salei hu watii nungaa ta yɛ bi gbla? Nɛmahulewe lɔɔngɔisia kɔlooni Ngewɔ Mahayɛi ma vengɔe wu wɛ. Kɛɛ nungaa wekeisia gama a wa salei hu lɔ na hu ta kpele kɛɛ tɛ tɔ tawao ta wolo kɛɛ tɛ mbugɔɔ. Ji mia salei ji yeembui le. Mbei na, Ngewɔ layie mia. Mbei na gula i piema tamia na ta ngowili humɛni. Kɛ Setana waa i yeengowili gbua ti lii hu kɔɔwe i pie taa la kɛ ti mbawo jɔa. Mbei nasia ti gula faa ma ti yɛni a na ta ngowili humɛ a kohunɛ kɛɛ tii hapi waani. Ta laa la le watii woova kɛ ji hugɔɔ watii a waa kɛ ti gulaa. Mbei na ti gula ngalɛisia lia ti yaa na ta ngowili humɛ. Kɛ dunyei ma gbi kɛɛ kpatɛi kɛɛ nɛnɛɛ a pie ti lema ma fulo. Tawao tɛɛ ngua yekpe gbi ve. Mbei na ti gula pɔɔ yekpe ma, tia mia a nasia ta ngowili humɛni ti pu ti lii hu ti yama ti pie. Tawao ti gbɔndama haa ti ngua yekpe ve. Numu i hɛmu longa a ngu a kalobu ɔɔ bɛɛ i ngu a kpukɔbu. Kɛɛ a tolɔ ke fufui ya, na hii nungaa ta yeefufui lɔɔ kia ta jɔkɔ. Hani na gbi le ndɔwungɔ a gbua huɛɛŋ fufui ya. Tawao na gbi le mahuwɛɛngɔ ta tɔɔ kɛ ti gbuala fufui ya. Pie panda kia ba yeewolo. Gbɛva numui hani ngi yeya ta matolɔ. Kɛ numui hani i ngi yeya na wui bɛɛ ngi gingɔ la ngi yeya ta houilɔ. Kaamɔ, bi nje taa bi ndengaa lɔ loe ngi ti ya, ta lolɔ ti bi lɔ. Nya nje taa nya ndengaa mia na ta Ngewɔ layie mɛɛ, tawao ta ngoo mbu. Folo yia ma, Yesu wuilɔ ndɛndɛi hu tia ngi woomablaa, kɛ i ndea ti ma yɛ, “A mu njɛi le mu li kakɛi na ma.” Kia ti yɛ lima, kɛ njii leya a ngie. Kaamɔ, Kaamɔ, Jesu, bama jukumai, jela mu ma goima, mu ba Kaamɔ. Mu ba ya majɔma. Ɔ wulale. Kɛ ti yɛ njɛi wooma mia Gadara, ta gbua a Galili yakama wee. Yesu, bia Ngewɔ Hindoloi, gbɔɔ maa bie bi luahu kɔnɛle banyamɔne. Ta ye bi loi. Legion, demu daile, bamu wili mia jama, pie hɔ mu wa bɛsi nasia ŋu mia ndo. Kie ayama. Allô? Allô? Kɛ ngafa nyamuisia ti buaa. Ayama. Ti wu bɛɛsiisia hu. Lebu gua bendo. Bijo solo imui. Lebi. Gabe lebu gua bi. Lebi. Hinyebu gua bi. Gatu lɔ bi ma mia gbi bali na. Piegi to bi ma. Libi ye. Bi hungɛ na ngɔ pia viva. Yesu tia ngi woomableisia lekee ti liilɔ Bɛtsaida. Kɛɛ nungeisia ti hugɔɛilɔ, kɛ ti tɔa ti ma. A kpɔ kɔpui nyɛɛ, Pita ndeilɔ yɛ, Kaamɔ, pie nungaa ti li. Na hii ta lɛilɔ fulei kɛɛ kpɔi jisia la tatei ji hu aako ti mɛhɛɛ kɛɛ ndama jɔɔ mbei yaa louŋ. Wa vui ati gwa mɛ ti mɛ. Bugadi lɔlu kanya fele le mia moya. Luba bi ma o Ngewɔ. Dunyi gbi mai. Bia ba mu gwa mɛhɛɛ dunyi hu. Kabande walo. Nungaa tɛ ye mia ange. Ti tɛnga tɛ Jɔn Baptisi mɔi. Ti tɛnga ta le tɛ Elijah. Nungaisia tɛnga tɛ Ngewɔ layia lemɔ yia wɔɔ. Tamia vulua gbɔma. Ɔwua. Wa wa yɔ ange. Bia mia pamɔi a bie. Wa ji hungi a nugbi. Nu hindoli a mɔnɛ tao tao gwa ange wo. Ti a matingi wa. Ke a yɔ he hun lɔ ye sawe ma. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Nula wulia ato nyauma. Nga tolɔ bi ma kamɔ. Kɛ maa o pɛ gili gi vɛ nya bondɛsia kpɛlɛ ma. Numuna atatu amba ula ngo magbe pepe ibe ngo ma yeun. Numugbe lua ito nyauma ma hongo ele mata ekpe ma. Inginda kosi mbu ito nyauma. Nu bibi akpe levui magawa ababa alola. Ke numui aba angi levui nyava amba ojolo. Mena fa aba so bidu nyama na emi bijua bi afe juku. Ina nu ufe agbe eva nyama kenyala esia. Nu ndoli bia ufe agbe eva ngema jia wa ngema ayem. Ke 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 ka mama ikesi atinole. Ni nde uma. Nunga alo na be te ha kele ke tingo ma elo. From its Yesu i Jɔn kɛɛ Jemisi kɛɛ Pita wumbuilɔ ti lɛ ngiyei hu hɛva. Kɛɛ kia i yɛ hɛɛma, ngi yaumbui yɛyii maluveilɔ. Kɛ ngi magulɛi golenga fo kia fɛmgbɛ. Kɛ yakpe taa nungaa felea lɔ yɛpɛma na, Mojisi kɛɛ Ilaija, nasia ti gɛni nɔlɔ hu. Ba Ngewɔ liimɛi wielɔ. Ta bi waalɔ Jelusalɛm. Ji ti yɛ yamama, Pita ndeilɔ Yesu ma yɛ, Kaamɔ, mahoungɔ hii kia mu mbei, a mu bafa sawa lo, yia bi va. Kia Pita yɛ a yɛpɛ, kɛ lugbui ti magbɔlenga, kɛ ngi woomablaa ti luwa. Kɛ ngi gbua ngelegoohu yɛ, “Nya liimaloi lɔ ngi loko longa ngi ma, a ngi womɛi.” Kaamɔ, kaamɔ, kɔnɛ le nya loi ji gbe lɛ. Kɔnɛ, kɔnɛ, gbɔ ngi ma. Ndo yakpe ji mia nya yeya. Ngi ndia bi woomablaa makɔɔ ti ngi bawo, kɛɛ tii guni. A lanaya vɛliblaa pienyɔ bondeisia, nga yɛ wu gbla haaŋ tawao nya lii hou wu va. Waa bi loi bɛɛ. Yambui bɛ bawaye. Kabande hinda. Nungaa hɛɛla kia Jɔn ngi woomablaa gaila. Ji wa hɛɛ wɛ, mu kɛkɛ biabia i jɛni. Bi biyɛi maigayei, bi mahayɛi i wa, bi liimɛi i wie a jɛnɛ kia ngelegoohu. Mu gɔ a mɛhɛɛ foo gbi ma, manu mu jumbuisia ma. Gbɛva ma manulɔ nasia ma ta hinda nyamu wie a mue. Ba pie mu wa hugɔɔ hinda hu, kɛɛ mu gbua hinda nyamu hu. A fɛɛliwa ta fiɛ wu wɛ. A kɔkɔi, wa tɔɔ. A pɛlɛ lalei ta ndawo lɔ wu gulɔ. Jifa numu gbi yaa fɛɛliwa a sɔɔlɔ. Numu na a kɔkɔi a tɔɔ. Tawao ta pɛlɛ lawɔ numu gbi lewa ndalei. Numu gbi lɔ ni a kɛkɛ a ngie a ngi loi gɔ a kali ji a nyɛɛ vɛli, ɔɔ kɛkɛ ma vɛli ji a tɛyahu vɛli. Wu wie nyamui, wu kɔɔlɔ gbɔɔ kpekpengɔ wu leengaa va. I yeenahɔɔ wu aijɛnɛ Kɛkɛi a Yafei velɔ nasia wɛ ta ngi vɛli. Ngi nde wu ma, wu lii aa hɛɛ wu lɛɛvu hu gbɔɔ wa mɛ, ɔɔ wu luwui bɛɛ va gbɔɔ wa ngi. Ndɛvui leni mɛhɛɛ ma kia bi luwui lewengɔ kulei ma. Ngii le a gɔmɛisia; tɛɛ kpala la tɛɛ mba le mba gbuu i ti yeya, kɛɛ Ngewɔ a ti gɔɔ. Ɔɔ na wua wu baa lewengɔ ti ma. Yɔ wu lia jifa ma ngi ma a gu ngi lɛɛvui mato. Ina wɛɛ gu wua na wie, gbɛva wa li a pekeisia? A gili a popendeisia kata wɔpɔ, tɛɛ fande ɔɔ kula vɛɛ. Kɛɛ Sɔlɔmɔn ngi gbatei hu ii mayii wieni yaa ti yeengila bɛɛ hu. Ina Ngewɔ na a kpitiisia mayii haa sina kɛ ti ti winga ŋɔmbui hu, wu gingɔ la kɛ gu aa wu mayii? Aa wua wu lalei golongɔe. Mu lalei mato. Ina lala a wue gɔngɔ kia mandengaa na wa ndelɔ nguɛi ji ma wɛ, wu kpua bi a pii gbi bi yekpe hii gboyei na hu, tawao a wielɔ. Kɔlɛisia ta wa kpoto, kɛɛ koto lɔ numui na ma i yaa ngie. Maa hueilɔ ngi va ti kɔtu waa gulɔ ngi boma ti ngi wi gboyei na hu. Kia a pie ndopo-mɔi jisia yeengilɛi aa jumbui ndawe. Ngewɔ mahayɛi guangɔ a gbɔɔ? I mia i na. Kena yila i tuhani wumbuilɔ i hii ngi gbalei hu. Kɛ i tuhani wotea nguu waa, kɛ ŋɔningɛisia ti wa ti tei lo hu. Ngi gɔvoi gbɔ i yɛpɛma kɔlɔi ma? Gbɛe waa pawa wɔyɔblaa kɛɛ pienyɔŋblaa wa mɛhɛɛ mɛ? Na ti heegbɛni ti gbeweni halemɔ va kɛ nasia ti heegbɛngɔ. Bagɔmablaa i lenga wa ti loi ma aako ti wote, kɛ pelablaa. Ngewɔ Mahayɛi hinda hugɛ lɛ a mue, hinda yeeka gbi lɔ na? Waa luwa ndengaa jifa wu Kɛkɛ goohunɛngɔe mahayɛi veva wu wɛ. A wu jɔhanisia majia wu yeenavoei ve nyaniblaa wɛ. A kpafa yekpe gbatɛ na ɛɛ nyani wu gbateisia lamagbatɛ a aijɛnɛ mia maahu ɛɛ gbua na. Jifa humamɔ ɛɛ foo na, tawao vuvungaa tɛɛ nyani. Jifa mia bi gbateni na, na mia a bi lii na. Nyapoi, bi bawongɔe bi heegbɛ hu. Tuele, tuele, bawonga, kabande hinda waa lɔ, aa wu tɔ. Ngenge, Ngewɔ, lato. Fɔgboto, Ngewɔ bi luba kamɔ. Lɔwɔ wɛ ta gohu mia ma yenge. Foe na ye glama wa baba ma jɔlɔ. Kɛ sabati ma ile. Wa nɛflebla, wa wu nikangaa o jakasisia vlo lɔ wu gbua wɔlei hu ndeve va tɔɛ sabati vui ma. Kia wu na Ibrahim mamu ji gbe, Setana ngi mɔniafo puma wɛ akpava. Mahoungɔe ngi bawo va sabati vui ma. Kaamɔ yekpe, gbɔɔ nga pie aako ngi kunafɔ lɛɛvui majɔɔ? Gbɛe bɛɛ Kaamɔ yekpe? Numu gbi ii yekpe kɛlee Ngewɔ; bi saweisia gɔɔlɔ, yeena ndeni yɛ ba pue gbua, ba numu gbi waa tawao ba ndɛɛ guala numu ma baaya. Baa gɔɔ bi njema taa bi kɛ. Kia wɔɔ gba nya gulongɔ hu bɛɛ, ngi sawei jisia gbi houilɔ. Hinda yaa na ti mahoungɔ bi pie. Bi jɔhaisia majia bi yeenavoei ve nyaniblaa wɛ, ba kpatɛ majɔɔlɔ mia a jɛnɛ. Gbua bi to nya ma. Kɛ feegɔblaa mia mu wie, mu gbatɛngɔ. I kpaukpauni kpa kpatɛmɔi va aako i wa Ngewɔ mahayɛi hu! Kpaukpaungɔ waa le kpatɛmɔi va aako i wa Ngewɔ mahayɛi hu i lee bɛɛ nyɔmɛi ma wava mijii woo. Yɔ hɔɔ a mbawo Jɔn? Na nuuvu ɛɛ gu aa pie bɛɛbɛngɔ Ngewɔ ta va. Kɛ mi lɔ ji a wie na? A jɛnɛ? Ngewɔ mahayɛi ɛɛ wa a pii na hu wie na hii ba tɔ. Numu ɛɛ nde yɛ, ‘Tɔɛ, ta gbe mia’ ɔɔ ‘Ta gbe mbei’. Jifa Ngewɔ mahayɛi i bi lii hu lɔ. Watii a hitilɔ ji wa lohu numu hindoloi voleisia yeengila lɔ kɛɛ wɛɛ yaa gbɔma tɔ. Kia mamai a wiela ngi yeema a gbua kaka yila ma i foo kakɛi na ma hii mia Numu Hindoloi a yɛ na ngi volei na ma. Kɛɛ haalɛ hinda a mɔnɛ kaa tawao nungaa ta wu gbua ngi woo. Bɛɛbɛngɔ waa le ngi gohu kɛɛ dunyei gbɔva i lee sawei yeetumbi woo gbɛɛ gbuava hu. Ngewɔ layaleblaa kɛɛ mahangaa ti manilɔ wɔɔ tɔvaa na wu tua kɛɛ tii tɔi, humɛva gbɔɔ wu mɛnga kɛɛ tii mɛni. Gbɛ mia ma pie? Ngewɔ laa yɛ gbɛ? Ba yee na tia hu ya le? Lo a Ndemɔi wu Yewɔɛi a wu lii gbi, wu yafei gbi, wu gahui gbi kɛɛ wu nɛmahui gbi. Tawao lo a bi heinyɔu kia bia vulii na. Tɔnya le, ji wie ba ndɛvu jɔlɔ. Yɔ nya heinyɔu le. Kugbei nasia i le o. A Siza ta hɔ. Taamɔ yia yelɔ mia Jerusalem a li Jɛriko. Ji humablaa ti ngi houeni kɛ ti ngi lia ti yɛ ngi waa maa. Saa gbuamɔ yila yɛ lɛilɔ a piyei na. Ji i kenɛi na lɔi, kɛ lia kaka i kawe. Livaimɔ yila bɛɛ fueilɔ yeehindei na, i li i kenɛi gbe, kɛ ta bɛɛ lia kaka i kawe. Kɛ Samaritamɔ yila yɛ njiahu piyei na ma gomɛilɔ kenɛi na ma. Kia i ngi lɔi, ngi mamamau ngi lɔilɔ. Kɛ i wa ngi gama i hale hu ngi gbaamɛisia ya i ti yayili. Kɛ ngi heinga ngi jakasi ma i li a ngie hota wɛɛ bu i ngi mahugbe. A ngie nde liom fele veilɔ ngi hota kei wɛ i nde yɛ i ngi mahugbe. Yɛ ngi yamaa, na gbi le bi majia ngi va nga bi nde yamaa. Ji a sawei jisia lia, yɛ heinyɔu gɛ a kenɛi na humablaa ti gbundɛ ngi ma. Yeena gbekpe ni a ngie. Wua bɛɛ a na wie. Aha! A gbe ndopomɔisia ma ti wa nya gama wa ti mabae. Gbɛva hii Ngewɔ mahayɛi na. A tɔnya gbɛ ngi nde wu ma. Numui na gbi ɛɛ loko hei Ngewɔ mahayɛi bu kia njialowo hii na ɛɛ waa na kulo bɛɛ. Numui na le gbi njialowoi ji guluni i nya guluni. Numui na gbi nya guluni i numui na guluni nya loi. Gbɛva bɔilopoi na wu lia tamia numu waa le. Gbɛ mia wie ma. Yesu Nazareti mɔi, ta mia le ma. Yesu. Yesu, David loi, manu nyamatai. He's a miracle worker. Maybe he'll get things alive. Gbɛ mia bongɔ ngi pie bie? Nyawo gɔ go klɔ lɔ bɔn. Kɛ klɔ lo. Be lale be bawa. Ngi klɔ loa. Ngi klɔ loa. Ngi klɔ loa. Kia Yesu yɛ lima Jerusalem, faha wa toilɔ ngi ma hu gbi. Ta ngi mɔli kɔɔ i mbawoya wele gɛ a tie, tawao kɔɔ i ti gaa kɔlooni Ngewɔ Mahayɛi ma. Ngewɔ layia lemɔ lɔ vui. Lemɔ nya ye wɛ nya bawo. Onde moyo, mubao, mubao. Katoye gewoma. Tonyawe ge amwe demui. Nungaa ti tɔtoilɔ a ngi wumbula a Ndemɔ kɛɛ Kaamɔ. Paawɛyɔmɔ yia yɛ Jɛriko ngi laa a Sakiɔs. Ngi longɔ yɛla i Yesu lɔ gboŋ kɛ i lia ngulu hu nungaa maahu. Paawɛyɔmɔ na mia. Tɛ kaka Sakiɔs, ngi maa bie pɛɛbuɔ. Nya bɛɛ bu. Yɔ alo yi ngie pɛɛbu. Zacchaeus ye pie Yesu gɔe. Very good wine. Oh, yes, it is. Yes, excellent. Wolo. Ginya gbate gɔle mandea. Gina ve nya ne blawe. Na ngiti gava gati de yama emanani. Ni laila, paoyo moi paoyo ngwe giyanga ma, glama. Afuli mbawo wa pɛ jibu. Gbɛva kini ji bɛ Abraham bonda ŋumɔ mia. Nuhinde wi wa pɛ la bie sabaova. Wolo. Mu ma Jerusalem. Mia nango ya lebla ti nye kɔlue nuhinde wi ma wena. Tangi lukpe ɔjumbu blesiama. Ta hɛlɔ ngi ma, ti ngi yawo fe ti ndaa ye vai ngi ma. Ta ngi vo gbaa ti kpaa. Kɛ lɔwɔ ye sawe ma, a hiye lɔ. Kia bɛɛ Yesu yɛ kɔɔlɔ kɛ ti wama ngi waa ma na nuuvu jumbuisia va, i pee hoilɔ liva Jerusalem. Nungaa gboto a ti goohu nɛɛilɔ ngi walei ma, ta ngi loli a mahɛi. Kamɔ, debe ma bla siama titi le gbɔwo. Ni nde o ma ina bɛɛ ti londoa. Kɔtisia vui bɛ tanda hoe lɔ. Dile ke kangbia. Yesu lukpeilɔ Jelusalɛm gbla. Kia i na lɔi kɛ i wɔɔnga na va. Ina bɛɛ wu nda watii ji wu ndiilɛli gɔɔlɔ wu gbaha a tɔla. Watii a wa ji wu gɔnyɔuisia ta gɔlɛi yii wu ma ti wu gbɔkpɔ hu ti wu gbɔnda hu gbi. Yeebundeisia ta wu jukulɔ na, wua kɛɛ wu lengaa. Tawao tɛɛ kɔtu yia bɛɛ lo heini ngi mbaa mahu gbamaile wu watii na gɔɔ Ngewɔ wani wu gama. Ngewɔ vɛi wɛ lubangɔ wai na Jerusalem wotea a fele gɔma kia na aa wie a sɛi ma. Ta fele sawa nani lɔlu weta wɔfa wa patalu kuma ta kuma fele kuma sawa kuma nani kuma lɔlu kuma weta kuma wɔfla. Nyɛngɔ le kɛ nya wɛ awe asɛ wɛ lɔ kɛ wu poti ahumabla ti pui hu. Ngoma hu abeji agama. Adi hu. Adi hu. Ye kube nasia tewa. Ngi gɔnyɔuisia ti gbotoilɔ mahangaa taa saagbuablɛisia lia jifa nungaa gbi ti yɛlɔ na a Yesu loi a ti mahɛi. Ke menga kɛ nungaa gboto lɔ na ngi loi ma mahɛi? Mahɛi? Mahɛi humablaisia ti va mu ti nyɔkɔ luawɔ ta waa ti tia yekpe gɛ ti li kɛ mu lema ti ma. Baagi lahi humablaisia gboto ma folo gbi. Nungaa ti longɔ a ngie. Ta gi tɛ maha lɔ a ngie. Gbɛɛ ji we a ndahi. Taamui ji hugbe hinda gbi we a gbɔ wua mia nga wu hou. Kɛ nga ngi lɔnya goi. Watii tia kɔ mu Galili mu ji hoi. Tawao kia yeenɛɛfeeblei nasia ti yɛ kɔlɔ nyɛiblaa kɛɛ Farisiisia lia i yɛ a gbɔwu ti la, hingimablaa Juublaa lia ti gbotoi. Himia bɛɛ ngi gɔnyɔuisia ti yɛ a gboto. Ji Yesu yɛ Ngewɔ wɛlei bu, i poonyaha nyaningɔ yila lɔilɔ a fo kɔpɔ gula. Be matoklo. Ngi ji le. Nyapu ji na avo gulailɔ i le numui gbi ma. Jifa nasia ti ti jɔhaisia kulɔ ve kɔ ti gbate ma ba. Kɛ mboi ji ngi nyani hu. I ngi lilo mi lɔ kpɛɛ via. Delɛ, paya ye gbɔ bu wɛ njɛpɛ jisia leva. Yɔ kpae na ve. Gbɛlɛ ngi wu mɔɛ a mɔɛ yia. Nu mia kpaya ve John wɛ baptize va ɔ Ngewɔ mia. Pɔvui wade. Mundia mɔ Ngewɔ mia, andi lɔ yɛ. Kɛgbɛ wulani a John. Kɛ mundia mɔɛ nu mia nunge isia tamu hɔlɔ. Ti kɔɔlɔ John Ngewɔ laya lemɔ mia. Mu kɔ kpayɛ na gbɔɛ mi lɔ. Hi mia nya bɛ ŋhɛnde wu ma mi mia kpayɛ gbɔɛ na. Kena ya yɛ wɔ na tɔnsia hini. Kɛ ifia ngenge blawe. Kɛ iya jia hu kwa ma pɔn. Ji wati hiti tu ha igɔeva. Nge bɔ elopo ya lo elo. Kɔɔ ti ngi gɔa tuhani lɛnga. Kɛɛ ngengeblaa ti ngi lɛilɔ ti ngi gɔya gbɔugbɛ, kɛ i bɔilopo weka lua. Kɛ ti ta bɛɛ lɛilɔ ti ngi yawufe ti ngi yangama ti gbɛogbɛ vengɔe. Kɛ i bɔilopoi yeesawei lua. Kɛɛ ngengeblaa ti ta bɛɛ nɛmulɔ ti ngi wingi ti ya. Kɛ tuhani humui ndea yɛ, “Gbɔɔ na nga pie? Nga nya hindoloi lolɔ, ta bagɔɔlɔ ta ngi ma.” Kɛɛ kia lɔ ngengeblaa ti ngi lɔi a wa kɛ ti ndea tɛɛ, “Tuhani humui loilɔ, mu ngi waa tuhani ji we a mu woo.” Hugɛ a mue. Ti ngi wuilɔ tuhani gbaha wooma, ti ngi waa. Gbɔɔ tuhani humui a pie a ngi yengeblɛi jisia? A wa i ti waa i tuhani gbaa ve ngengeblaa wekangaa wɛ. Kɔlɔ nyɛingɔi ji yeembui, kɔtii pɛɛ loblaa ti lɔi la tɛɛ ii gbekpe, taa wie a kɔtu yekpei i le ti gbi ma. Numu gbi gulaa yeekɔtii na ma a ngi huvafaya, tawao yeekɔtii na gulaa numu ma a ngi vukavukaa. Kaamɔ, mu kɔɔlɔ kɛ na ba nde tɔnyɛi mia. Mu kɔɔlɔ kɛ bɛɛ wu yɛ numu yɛyii ma kɛɛ ba tɔnyɛi lɔ gɛ kia Ngewɔ ngi yei na nuuvu va. Ndelɛ, mahoungɔe ta kia mu jawei ndei la kɔɔ mu pawa gula Roma Mahɛi gama? Mangbe Ndemɔi a bi gaso. A wale a kanigoe yia. Yɔ ngi bie nyɛngɔ kani ji ma. Siza! Kɛ a na ve Siza wɛ, hɛɛ na Siza wole. Kɛɛ Ngewɔ, na Ngewɔ wole. Ona bila jale. Kɛ ti gomɛ wa ti wai na ta toli a tema hu gomɛ i lukpiakpla. Kɛ Yesu i Pita taa Jɔn longa yɛ ti li ti tema hu gomɛ mɛhɛɛ hugbatɛ. Mani yɛ vui nyama kɔɔ mawe ni mu tema ɔmɛ ji mɛ pɛngi amɔnɛ. Ngi nde wu ma, nge ya mɛ ji mɛ kɛlɛ kuna indalo mi gɛngɔ ma yewu. Miluba ngɔle ongo, mahi dunyi gbiva. Bia ba pe tuwa sata vale. Ajimbu kolelwa. Ninde umanga ya agbo mangu wa yeji gbo ngi mango ma ye wa. Beluba ngole ongo. Mahi dunyi gbiva. Biaba mugwa mehe. Nyaluwi lo na kwango asa uva. Ajiwe giva ange. Bole jingo ela nina mia nyanga mi. Na pungo uva. Toe, nyama jamwe abaya nglo kulo la tibi ma nyagla. Tonya nu hindoli aha lo kya ngo hungbatela. Ke nimisa nu muna mangi maja. Na ewe. Na ewe. Na iblama. Baya mwige demwe. Kpakɔi wu lia mahoungɔ i wie kia yeekuloi na. Yeetokuloi a wielɔ kia bɔilopo. Yɔ numu waa le, numu hei a mɛhɛɛ mɛ ɔɔ ngi magbewe gbuamɔi? Yeena hei a mɛhɛɛ mɛ. Kɛɛ nyaa wu lia kia magbewe gbuamɔ. Waa gba nya gbla hugɔɔ hinda gbi hu. Tawao kia lɛ nya Kɛkɛ kpayei ve mbɛ to kulɔva, hii mia nyɛɛ nga yeekpayei ve wu wɛ. Wa mɛhɛɛ mɛ nya tebii ma nya mahayɛi hu. Wa heilɔ maha heima Isrɛl gɛnyɛ wu puu mahu fele maahu. Kɛbayamɔ gbii na. Saimɔn, Saimɔn, wolo! Seitana longɔ i wu kpɛlɛɛ gɔlɛ yeekpekpeisia gbuava yeenyamuisia lia kia kpalamɔi a mbei gbua mbangɛi hu. Kɛɛ ngi hɛnga wu va aako wu lalei aa gbaha, tawao wu yama nya gama wa wundengaa gbayaa. Ndemɔi, ti bi wili bɛɛ kpindiwɛlei bu, mua bia le, mua bia mia mua haa. Ji humɛ Pita, ba mawalɔ nya ma haa heima sawa pɛiŋ tie aa yaa gokole. Ji ngi wu loni wu lini a gbɛogbɛ, wu bailɔ a hani gbi? Sawo, gbɛogbɛ. Kiahuna numui na navoo ngi yeya i mbumbu. Tawao biambo gbai i bi yeya bi gulɔi majia bi ngi ya yila. Ngi nde wu ma, nyɛingɔ Ngewɔ Gɔlɛi hu kɛ ti ngi gbɛlɔ saa a nyanibleisia ma. Na nyɛingɔ kɔloongɔ nya ma tamia wiema. Tɔi, mbowa fele gbe Ndemɔi. Na gulɔ. Kɛ ndɔɔ gbakoeisia ti gomɛnga aako ti hugbatɛ kia ta yee gu ti Yesu waa. Kɛ Seitana wuaanga Judas Kariɔtimɔi hu topomableisia ti yilayee. Ngi wu hitɛilɔ a kpakoleisia Yesu houva. Yesu gbuɛilɔ Jerusalɛm i li Ɔlivi Yiyei hu hɛɛva. A Ngewɔ vɛli kɔɔ Seitana i wu gɔlɛ. Judas Yesu majiɛilɔ navoo jika nu gbɔyɔngɔ mahu puu va. Yesu kɔɛilɔ kɛ ngi watii haava nuuvu jumbuisia va lɔlukpema kpla, kɛ i hɛnga. Kɛkɛ, ina nɛngɔe bi wɛ, nga wa mɔni ji hu. Kɛɛ na hu gbi bi nda lemɛi i wie. Kɛ malekei gbua ngelegoohu i gɛ a ngie ngi gbayava. Fɔndɛi yɛ a gbua ngi ma kia lekee ŋama na a hitɛ ndɔmɛi. Gbɛɛ wu laa njii hu? A hiye, wu Ngewɔ vɛli kɔɔ Seitana aa wu gɔlɛ. Judasi? Kɛ andagɔmi mia ba nu ndoli ma jala. Ndemɔi, mu la pie a gbogbe. Awa wu ngi hu. Iya hin. Kabande lɔ. Kɛ wa wa nya ma mbugba kɛ kpɔnisia rɛ sa nyani mɔ. Ma wo mia gɛngɔ wɛ bufo gbi kɛ wu nya hoi. Kɛ wu wati lɔ hitia. Yi Satana ma ye alenga. Agiho. Aga o kpɛ. Kugbesia ti liilɔ a ngie sɛmɛ bu ta hɛɛ ngi ma tɛ Juublaa ti mahɛi. Mahaboba ni jilo ɛ. Lele, gbɔ wa ma we ma. Wa ma mo ba o ma na, mo ma Hawaii. Wa ma mo ba o ma. Yesu wo ma mo yila lɔ. Nyande gita muna go pen. Gita te ni lɔ lɔ. B-boy lo puisia. Bi ye futwe, jiba lilo numa. Ke ma mo yia mia abie. Gnu ya ge. Tɔnyamia, kene ji vi yɔ ato Yesu ma, tɔ Galili mɔ mia ngie. Wine ji. Ki ko gbo be pe ma ko ri ma. Kɛ Yesu wotia i Pita gbe. Kɛ Pita gilinga a na yɛla Ndemɔi ndei ngi ma. Pɛŋ te a ya gokole ba mawali lɔ heima sawa kɛ bi nya gɔɔ. Debui. Babu banene. Pie kia belongo la. Kia le bu ya wai na. Dia. Banui mo kaka ni ma. Jitileni bala ye hu. Dia. Beli leni tuma. Biti jukuni. Jibin lui atie. Ke behenda ya gili goi tabulo yifa. Begwilo tuba. Yabeleni. Dele, yo wa ma bele ma. Agbe. Eh, ge wugbe. Awa age ma hanga glo. Li. Ngewɔ yale gba kuisia ti gomɛ lɔ Yesu gbɛmbova. Nde lɛ mu ma kɛ Ngewɔ yia lemɔi mia a bie? Ngi nde bɛɛ vulii, wuɛɛ la kulo bɛɛ a nge. Tawao ngi wu mɔi bɛɛ a mɔi gbi wuɛɛ gu wa nya gbɛmbo. Ii je watii ji ma Numu Hindoloi a yɛ hei Ngewɔ yeejalokoi ma. Kɛ bia mia Ngewɔ loi a bie? Kia lee bi ndia la. Yemia kpayei vemɔi na nyikɔ leva? Nya mia. Mua vulii mu hu mia na i nde. Mu le a ngie Paileti gama. Ɔ, mu le a ngie. Lele. Kɛ ti ya a ngie Pɔntiɔs Paileti gulɔ, Roma mahalima bengɔ wai, ta yakpe i kiti lewenga nu thousand thousand hɛlɛva. Gbɔ wu koko ma be gina tete bonde ji. Wukeni ji hua anuga wuhu nyani. Tsɔɛ wa mia ekula fe ngɔmi Ngewɔ wɛɛ bo. Gbɔna ma pia ngie. Agewa. Gi sabu gbilo ita kini ji wa ava. Gi to igbi. Sawa nyania, ade ti ma yɛ taa pawa gula mahi gama. Yɛ Ngewɔ yia lemɔ mia a ngie. Mahi. Mahi. Jubla ti mahi mia a bie. Hi bi ndia. I ta to Galili lɔ kiahuna na i wa mbei. Mia Galili. Kini ji Galili mɔ mia. Ye na hu. Gi yoyo Herod gama. Tabu lɔ lɛ be Jerusalem ye. Diangi Herod gama. Kɛ mia hɔ taabi. Yeni mia bɛ bo ma blati. Nunga te ba kambande gboto welo. Tienga wele be. Mada. Taa nunga gbe wo hu nyani ma. Ata ekpe loi. Ye mahi. Keni ji? Maha? Oh, mu mahawai. Aja gie. Ayama gie Pilate gama. Gama awi hulo. Gbɛwogbe kene ji ipieni ge wava. Kigi vogbɔ ma le gbegbe gema eli. Sawei yɛ ba gbelɔ numu yila ma a komɛ watii ji. Gbe hɔɔ ta? Barabas ma? Ɔɔ! Bi kenɛi ji ta waa? Ɔɔ, gbe Barabas ma. A ngi hɛlɛ! Ɔɔ, a ngi hɛlɛ! Bia, bia, a fo gba! Wɔn na aka bɛ ma Pilate. Yesu mia. Ee wunge mɔnyɛ ma hin. Agbeni ma Ngewɔ layia mia. Ya gbɔgbɛ weni. Agumbu. Ti yɛ tuntun a yele gula ngele ya tɛ kɛ huɛɛŋ ta Yesu hɛlɛ. Pilate kiti leweilɔ na Yesu haalei ma. I gbeilɔ Barabas ma na ti ngi wuni kpindiwɛɛ bu kpundɛkpundɛ hinda kɛɛ numu waala va, kɛ i Yesu venga ti wɛ ngi hɛlɛva. Arugbe! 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 Akwa kikula. Lukwe! Lukwe! Alukwe! Akafai! Lukwe! Bia hiye plima. Kembuli! Hiye! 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 Bia. Bebie. Simon Sarini moi. Bia piwe. Keye isi ale. Bia. Ina. Wuyo. Kwe. Kwe. Kwe kuma. Wuya kwale pima. Alukwe, alukwe. Alukwe. Ma wɔ bi va ndemɔe. Ji gbɔe. Gbɔe. Kpɔe ndemɔe. Jerusalem nyanga. Wa wɔ nyava. Awɔ wɛ akpeva kɛ wulengasia. Ina jianyu kɔ ta we lɔ kpe ngui wɔpɔngɔ. Bɔ awe watina abe. Go gbɔbuma. Ma hɛ lɔ bi va. Mui. Yembe. Wow. Kaka. Flo flo. Flo flo. Yale na. Dio. Mafla. Mafla. Mui. Flo flo. Mui na. Muli. Ya. Lena flo. Mui na. Ne ba gula la. Manu ti ma kɛkɛ. Jifa ti kɔ gbɔ ti pie ma. Inunga ekanga baonga. Ita ekpe baole. Oh, bia ekpe baole ena vui guo la yale mo mi abie. Kabande yila wele muto. Kɛ ti Yesu gbakpailɔ humabla fele aluahu kɔna iwie nguɔ yale bla ti fasai wɔ fo hɔndɔ gboto le ŋgɔ wo ma. Doma ya dome yeje ta. Ei agbelema wabla gbedu ke gbɔ mo apie la amu kɔ hɛn gɔ fa. Ai jamo waiji bi epie mala na kia bu pa. Kɛ ti kɔlɔ nyɛi lɔ ti pɛ ngi mahu tɛ Juu ti mahi lɔ. Bia ekpe bao ina Juu bla ti mahi mi abie. Bia yana kewo balo pue. Be bao. Ke. Mwa. Be. Belu wange woma. Imona yakpe na jo biswa. Kɛɛ i nyamu gbi wɛi. Gili a nge Yesu ji ba wa bi mahayɛi hu. Ngi nde bi ma, folei ji ba yɛ nya gbla aijɛnɛ ma bia. Foo ŋunde yɛla na kinɛiŋ kɛ ndɔɛ gbi hugbindia nili haaŋ foloi ma i lɛkpɛ. Kulei na yɛ hɛlɛni hɛɛ bu i bilailɔ ndia i foo fa. Kɛkɛ. Bi hakao. Nginya. Ya fe via bue. Kia na kugbeisia ti gulɔmɔi tɔni gbɔɔ yɛ wienga, Ngewɔ latoilɔ yɛ, Tato i yɛ Ngewɔ ma taamɔi ji pɔɔnamɔ mia. Josɛfi Arimatiamɔi na tɔnyamɔ yɛla a ngie Ngewɔ gbakoeisia lia i yɛ hugbatɛi na gbi hu. I hakɛ huvɛilɔ Pɔntiɔs Paileti gama kɔɔ i Yesu womɛi gbɔ pɛiŋ hɛɛ watii aa yaa hiti a kpɔkɔi na. Mu aketo, mu toma mu le mu womi jilɔ ma. Wu gbi a wa, sabati lɔ i ti ma. Ngenda tɛtɛ Sunday ma, ti wailɔ a gbɛsɛgu nɛngɔnga na yɛla ti hugbatɛnga. Ti maleni kɔtii ngi klɛngɔ kambɛi la, kɛɛ ji ti jɔkɔni na, ti Ndemɔi Yesu womɛi mɛi na. Gbɛe wa fumɔe gɔkɔɛ habla lia? Ibe ihiyea. A gili la gbɔɔ i yɛ ndeni watii na i yɛ Galili, yɛ ta Numu Hindoloi velɔ jumbublaa wɛ ti ngi gbakpa kɛɛ lɔwɔi yeesawei ma a hiyeilɔ hee hu.” Molo, kɔti guangɔ yɛla na, ke mu wanga na, mu le mo wo me yɛ na. Gbe. Gbɛ ndemɔ womɛ ina gbi. Kɛkɛ na felia ti gia malikesia ti ma vo down kɛ ti ndia gbeva wa fu mɔgɔkɔli hablesia lia tɔnya mia. Laamuye, laamuye. Muti lɔilɔ aliwuto weavi kambe opongo ndemu ina. Peter la anamundia. Yesu gɛilɔ a ngi woomabla felia ti yamailɔ a kohunɛ ti mbaangaa gama. Ndemɔ hijia fɔ hɛ hu. I gɛnga bɛ a Simon. Mu li heini gbi ngi ma piema vui bɛɛ. Kɛkɛ bredi yai mu ngi gɔɛlɔ. Mia emiosi kabande umeli mia. Jila ye uma. Gbe wu hu wungɔ. Gbe ne ma gi jisi atawa wu ne ma o. Atɔe. Nyalukui nyagɔ. Akpe wutɔ ke nyavui mia. Aja ange wa kɔlɔ. Jifandu ke kale gbi nga fama ke angina. Hinde jisa gbi mi ange epe kɔlɔ ma atinge ugbla. Ke hinde na gbi nyengo kɔlɔ nyama Moses jawe si ahun kengo ya leble ati gɔlɔ nyengo si ahun iwea. Jimi anyengo yela. Go bo lupui amone. Ahiye lo he lo ye sawe ma. Ngibi ye hu. Go wi whatever ke manula jumbu sama ale lo dunyi ugbi. Itatomia Jerusalem. Seli mi awie inde jisiaba. Ta onyavuinga wa alahe nya keke mbui wuma. Ke wa ma olo mia Jerusalem. Ha pa ye na bu ama ge ego iwa wuma. Ndemwe iwu maungwe. Baye gbive ngwe nyawe ajene kenge bu. Fale alina wukenyi si abiga. Uti baptize keke bieu. Ndui bieu. Kenga fayi kwe bieu. Uti gati inde nasi agbiho ene mo ngindi awuma. Nyifanga yolo ublanga ha iti. Dunyi gelemi. Amina. Wati hu gwangɔ lewengɔ wo ma klɔma blesia ti nyɛ lɔ kayema gɔlesia hu tɛ gewɔ abawo mu yoyo lɔ jombo blesia ma bawo va ta kɔ iyama atie gewɔ gama. Yesu wo hinde kɛlɔ kɛtamia vui bawo mu angie. Kulɔmaya Lemɔ na ngi la a Aisaya ndeilɔ yɛ, ‘Nyahalo a koo wumbulɔ kɛ i hindolo lenga, tawao i wieilɔ vulii. Ngewɔ a ngi gbayei hu we pielɔ Meli kia bɛɛ i yɛ nyahalo ya hu i koo wumbu kɛ i Yesu lenga.’ Kia i yɛ nyɛɛni la kayema gɔlɛisia hu, ngi leenga bandii yɛni a Ngewɔ jawula lɔ kɛ ndoi ji yɛni a Bawomɔi lɔ, yeena Ngewɔ i tɔeni a ngi Hindoloi. Ji nungeisia ti Yesu lɔni, ti Ngewɔ yɛyii kɛɛ ngi gbayei lɔilɔ. I nungeisia bawoilɔ kɛ i manunga ti jumbuisia ma, kɛ i Lahei wumbunga ti gama ti gɔva a heima ngi kunafɔ Mahawui hu. Yesu ngi lɛɛvui gbuailɔ a saa tawao i mɔnɛilɔ numu vulungaa gbi va. Na wooma i ndɛvu majɔɛilɔ gbɔma, i kɛ kɛ ngi gbayei leweni haa nda gbayei ma. Bawomɔi Yesu i ndeilɔ yɛ, “Kpaya lɔ nya yeya nya lɛɛvui veva tawao kpaya lɔ gbɔma nya yeya mbumbuva.” Yesu lɛɛvui i kulɔma lebleisia ti gɔlɔ nyɛingɔ yauhitii lɔ, kɛ i nda gbo leeŋ. Kɛ Ngewɔ luba yɛpɛi gbɛ gbi ii ma tawao kunafɔ vamia. Kia lekee kulɔma lebleisia ti ndeni la, hii mia i na. Yesu ndeilɔ gbɔma yɛ, “Nya layiesia tɛɛ gɛlɛ kunafɔ va.” Yesu wɛilɔ ndɛvu vendangɔ veva mu wɛ, kia i yɛ na ji Ngewɔ i haala hindoi kɛɛ nyahɛi gbatɛni. Kia ti yɛ lani a Ngewɔ kɛ ti ngi layie gbuanga hu, mahu fehindei ji i ti luahu gɔlɛilɔ taa Ngewɔ. Ngewɔ gɔlɛisia hu nyɛingɔe kɛ numu vulungaa gbi ti jumbu wienga, tawao na numu vu a sɔɔ jumbu wieva yeekɛlɛmɛi yɛni a haala lɔ. Nungei nasia ti jumbu wienga tɛɛ yɛ hinyɔya hu taa Ngewɔ. Kɛɛ kia lekee Ngewɔ i balahini veni a Ebraham hindoloi womɛi, hii mia Ngewɔ i Yesu yoyoni haava Adami leengeisia ti womɛi hu. I ji wieilɔ aako nasia ta la a Yesu tawao ti liilo ngi ma ta walɔ Ngewɔ gulɔ. Faale nasia ta to Yesu ma ta wilɛlɔ jalama mɔni yeya tawao ta heilɔ Ngewɔ gama kunafɔ va. Ji Yesu hiyeni haa hu, i ndeilɔ ngi woomableisia ma yɛ, “Nungaa ta ndelɔ nya biyɛi hu kɛnyɛisia gbi gama, kɛ Ngewɔ a manuma gɛlɔ a nasia ti jumbu wienga ina ti wounveilɔ ti jumbuisia ma kɛ ti wotenga ngi gama.” Yesu ndeilɔ gbɔma yɛ a Ngewɔ Yafa Yekpei yoyo lɔ aako i yɛ ngi woomableisia wooma tɔnya gɛva a tie tawao kpaya veva ti wɛ tova Ngewɔ wili ma. Ji jumbu nyahɛi i wounveni ngi jumbui ma kɛ i tonga Yesu ma a ngi nda Lemɔi, Yesu ndeilɔ ngi ma yɛ, “Manuma gɛnga a bi jumbuisia. Bi lana yeenyahu i bi bawonga.” Kia lekee jumbu nyahɛi yɛ na, numu gbi lekee a bawoya majɔɔlɔ a Ngewɔ manumɛi hu we a lanaya Yesu hu. Yesu Bawomɔi i nungaa lolilɔ tova ngi ma. Nasia ti ti magbatɛni yɛva a Yesu woomableisia ta tolɔ a ti heinyɔyɛi a Yesu ji ta njɛpɛi jisia yayenge kia nyɔkɔ jisia na ti lanayei gɛva. O Ngewɔ, bi lubangɔ tawao bi yalɛngɔ! Nga siɛgbua lɔ bi ma lova a nge. Nya lii mɔnɛngɔe gbamaile ngi bi jaweisia gbua hu tawao ngi jumbu wienga bi gama. Nga siɛgbua lɔ bi ma ajifa bi Yesu yoyoni haava krɔsii ma nya va kɛ i hiyenga haa hu. Nyaa siɛgbuama bi ma ajifa i mɔnɛilɔ nya jumbuisia va ngi pieni. Nya longɔ ngi to bi wili wooma tawao ngi Yesu wumbu a nya Bawomɔi kɛɛ nya Lemɔi. Nga siɛgbua bi ma ajifa bi manunga nya jumbuisia ma tawao bi pele lawonga nya va wava tawao ngi yɛ bi gama bi Mahawui hu kunafɔ va. Nyaa bi mɔlima aako bi Yafa Yekpei i yɛ nya gulanga tawao i bi wili gɛ a nge, i kpaya ve nya wɛ lova a bi biyɛi a nya lii gbi tawao aako ngi hindei nasia wie a nɛɛ bi wɛ tawao nungaa ti bi lato hinda gbi dunyei ji hu. Amiina. Yesu ndeilɔ kɔloongɔ ngi woomableisia ma yɛ, “Nya mbalangɛisia ta nya woi mɛnilɔ, ngi ti gɔɔlɔ tawao ta tolɔ nya ma.” Yesu woomableisia ti gomɛilɔ hinda yila, ti yɛpɛlɔ ngi gama folo gbi. Ti ngi yɛpɛisia gaailɔ kayema gɔlɛisia hu, ti yɛ a pele gɔkɔli tova ngi lɔmaselisia ma tawao ti nde nungaa wekeisia ma kɔloongɔ ngi ma. Yesu i ti mahugbɛilɔ tawao i kpaya ve ti wɛ ngafa yekpei gbayei hu we na heini ti liisia hu. Ti ndɛlɔ nɛmahu. Na Yesu i ndeni pɛiŋ aa yɛ lɛ ngilima ngi mahayɛi hu ngelegoohu, Ngewɔ i kpayei gbi venga nya wɛ ngelegoohu kɛɛ dunyei hu. A la a ji, nyaa wu gblanga watii gbi le haaŋ dunyei i gbɔyɔ.